Ingin melihat pusaronya Nia dan juga keluarganya. Apa kesannya, Bu Santi? Apa kesannya? Apa ya? Kurang percaya. Ah, kurang percaya ya. Kalau dia yang ngelakuin sendiri gitu sih. Kejadiannya sama penempatan itunya ya. Iya. Rasa kurang percaya dengan Tuhan nan ka manunjukkan. Dari batang aia itu dibawa. Ndak batang aia, banda di bawah. Oh, banda ko. Kalau batang aia itu sakapa. Jadi, dari mari, Dik, ya. Pondok bulan tu tadi, dicampak. Iya. Ko lah digadang, yo, ko kuburan. Iyo, ko lah digadang, yo, tu dalam anu, kan ketek. Tu dari sinan mungkin nak, ya. Hah? Oh, inyo dianyuik di batang aia bawah tu, ha. Itu dari bawah tu dia naik. Ini. Di sana, ya kan? Ini gimana situasinya di sana ini, ya? Ayo dia. Oh, tolonglah kan, Bu. Ah, tolong. Ini udah sampai kita ini, ke lokasi ini. Betul nih. Dia di sini. Jadi memang kejadian ini yang memang sangat luar biasa. Yang di luar jangkauan apa namanya, pemikiran kita dalam manusia. Ini kejadian yang sangat luar biasa. Mana sih? Ini dulu semak-semak ni. Itulah lah, dia bahasa nak, oh. Tibolah anak ketek, umua 5 tahun, baduo urang, anak yatim piatu, yo, dari anu, dari apo, meh, ibu, ya, angkek dia, Pak, lain dulu ya, awak mancari, ya. Namuah warga mancari, cari. Mancari, ndak baa lo, katonyo. Ah, Pak Sanang tu kan lah, dia salah satu mancari, dia, anak ketek tu diiriang ko. Kamanyo diiriang ko. Ah, kama ka sinan diiriang. Al-Basanah ko atinyo ko, ko alah balatak lo di siko ko mah. Lah latiah jam 2.30 nyo ko baliak jo baliak, tagak Basanah tu ko siko. Anak ketek tu nyo di Basanah nyo tagak jo tagak lo baliak. Tagaknyo kamari, ah, anak ketek tu tagak lo sinan, dapek kabek rambuik di anak ketek tu. Warna oren. Ah, kecek Basanah ko, Pak, wak dapek kabek rambuik. Di ma dapek kabek rambuik, di siko ko, Pak, bawah ko. Kecek Basanah ko, baru tu indak kabek rambuik ko, dibaonyo lah Basanah ko. Kabek rambuik ko baru kan banyak ko, yang lamo ndak babaun doh. Pasti kalau baru babaun, baru ko mah. Kecek Basanah ko, ikolah satu-satunyo jalan lai, kama awak mancari lai. Ah, kan di siko kan posisinyo kan rumpuik taba ko, Pak, dari bawah tangah ko. Ah, alah 2.30 tu Basanah tu, kan dapek kabek rambuik ko. Diambiaklah kayu lai, samo warga banyak. Dari bawah ko. Diantak-antaknyo taruih rumpuik taba ko sampailah kamari. Iyo, iyo. Ah, kamari ko talunak. Ah, sinan tu Basanah ko curiga lai, kabek rambuik di bawah ko. Talunak siko ko taba. Baru Basanah siko lah mulai curiga, iko lah lai ko. Aman tu. Nyo salamo diantaknyo di kayu ko, ini. Disibaknyo lah Ungku Taba ko. Ungku Taba tu. Disibaknyo Ungku Taba ko, dibawo ngalah daun coklaik, daun bambu, baru Karano urang tu nan nampak pakai tali, karano lah di tanah ko lah dianunyo pakai daun bambu, daun coklaik, samba lu. Iko nak diambah juo, Pak. Disibaknyo. Baliak, baliak, baliak. Nah, kan Ungku Taka tu kan dibaliak. Iyo, dibaliak. Nah, duo kali cangkui Basarnas tu, soboklah bahu almarhum ko posisinyo manggaluang. Ah, posisinyo manggaluang takah ko mah, Pak. Dek singkek tu manggaluang. Ya, posisinyo manggaluang takah ko, Pak. Ah, kan pahonyo takah mari ko, balipek ko. Ah, inyo posisi manggaluang takah ko, Pak. Ah, bahunyo takah ko. Bahu yang ini. Ah, inyo ko lubang keteknyo. Iko gadang, iko mambiak mai ko, Pak. Ah. Iya, iya, iya. Tambah busananyo, badannyo ini ko mari ko, Pak. Ah, miriang badan ni, miriang badan ko takah ko. Ah, paho ko alah dipaso bawah. Alah sampai ka ateh. Tanpa busana pun, Pak. Karano busananyo di bawah ko, kan dianyuik di aia tu. Alah dilapeh duluan. Ah, di siko lah dianu ko. Kalau ko dari patak, dari bawah ko diseret ko. Diseret kamari. Memang almarhum ko memang ikonyo luko-luko. Yo, siko ko yang, siko ko yang ka dikubuanyo ko mau, Pak, nak. Ah, katigo kali ko, Pak, ko sai, baru dikubua. Yang duo kali di sinan tu, yang dakek TKP partamo, yang dakek, tapi sini kan ado alah ka pusaro, Pak. Ah, kan pusaro Nia tu kan ado pondok-pondok takah tu. Ah, di bawah pondok sini tu kan ado lo pusaro takah tu, Pak. Di sinan karajo partamo. Partamo kali. Dalam keadaan hidup, masih hidup. Ndak ado deh, Pak. Oh, jadi inyo biasonyo kalau dianu nyo ko, Pak, makasih, Pak. Dek apak apo-apo di. Nah, inyo gadang ko lubangnyo, Pak. Inyo badan almarhum ko ndak lo gadang lo. Indak, pusaro sinan tadi. Ah, inyo kan dari bawah teka, goreng teh serak disebut, Pak, di bawah. Kalau goreng teh serak tu pertamonyo disegapnyo tu. Sudah disergapnyo, disegap takah ko. Kan sudah takah tu, si Nia tu bado basiantaknyo. Di sikolah si In ko. Ah, malawan. Sudah malawan si In ko, nah, ka si Nia ko, dikatuak si Nia ko. Sudah dikatuak si Nia ko, tu si almarhum ko tangannyo bacakar takah ko. Ah, inyo dikatuak urang mah. Ah, tagoreslah anonyo. Ah, ikonyo. Ah, sudah tu si Nia ko masih malawan, diambiaklah tangan ko, diantuaklah ka muncuang ko, anu tu, buliah nak tapakiak. Nah, karano bangkaknyo rato. Yo, sudah tu nyo lah diantuak tu, alang uleh ano, masih manggaletang lalu lai. Dikabeklah lihia ko salalu ini disiantaan. Maningga nak dari patamo, TKP patamo. Berarti sebelum perkosa meninggal dia. Ah, lah meninggal. Lah meninggal sebelum perkosa. Dilindungi oleh Allah, ya. Iya. Baru kan lah dikabek 5 minik, kan di bawah tu kan dek urang nampak mah. Kan kecek kan 5 minik. Nah, itu pasti. Dikabek 5 minik, kan dek kecek si In tu nyo nak mangaik je lo, keceknyo. Ah, dilapeh kabeknyo ko. Apo, Pak? Alamat. Weh, makasih, Pak. Alah ka rumah, Pak? Alah. Alah. Singgah di rumahnyo kan? Rumah lo. Ah, makasih, Pak. Angkat tambah bangun di tepi jalan, ya? Ah, iyo. Rumah amak, amak. Iyo. Rumah kakak mah, Pak. Rumah kakaknyo? Iyo, kakak awak mah. Oh, kakak. Ah, mamak, mamak, awak, mamak dia. Awak adik Ibu Eli. Masih keluarga dek mandiang? Ah, almarhum ko kan ponakan di awak, mamak di awak. Eh, ko, ponakan ko, Kami dari Batusangka.